Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin. Bismillahi masya Allah, la yadzuqul khaira illallah. Bismillahi masya Allah, la yusrikus su'a illallah. Bismillahi masya Allah, ma kana fa min ni'matin minallah. Bismillahi masya Allah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-mautu babun kullun nas dakhiluhu." Wa qala aidan, "Kafa bil mauti wa'ida." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minas salihin wa syakirin walhamdulillahi rabbil. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Coba. Oh, tinro maneng ka Bapak. Oh, Pak. Ya, saya mana mungkin? Ya, namu de gaga dui, Pak, Ibu, ya, foto sehat, alhamdulillah. Daripada mega dui na to malasa, kira-kira kega tapile, Bu? De gaga dui tapi to sehat daripada mega dui na to malasa. Eh? De gaga tapile? Oh, mega dui na to sehat. Iya, iya, makanja, Pak, Ibu, mega dui na to malasa. Oh, mega dui na to sehat. Makkedai Nabitta, pakkiguna memenni lima. Pelihara yang lima sebelum datang yang lima, kata Rasulullah. Yang pertama, wa faragaka qabla syughlika. Makkedai Puang Allah Ta'ala, pakkiguna memenni kesempatanmu sebelum datang kesempitanmu, kata Rasulullah. Ada saatnya nanti, Bunda Besti, meloki lo mattasia, dena tolle lo mattasia. Sehaki, tapi Allah tidak memberikan nikmat kesempatan kepada kita. Magi, engka sia nanai tarana okko. Yang kedua, apa kata baginda Rasulullah? Wa sihhataka qabla saqamika. Pakkiguna memenni kesehatanmu, naseng Nabitta, sebelum datang masa sakitmu. Engka siddi wettu matu, Pak, namu bali bolata mattasia de to na tolle lao. Makanya manfaatkan memang di wettutta sehat. Ibu, Ibu, manfaatkan memang di wettutta sehat. Ada saatnya nanti monro manekki okko bolata. Di, yo, di. Tidak bisa dipungkiri, Bunda. Tidak bisa dipungkiri, Pak. Inilah kehidupan. Puraki sehat, akan datang yang namanya masa sakit. Yang ketiga, apa kata Rasulullah? Wa ghinaka qabla faqrika. Pakkiguna memang asogiremmu sebelum datang miskin. Aja lima borromu ri wettummu engka duimu. Ina namanya lu magiling alommu. Iya. Ampe taccedde dalle lengko Puang Allah Ta'ala, uto nyallonna. Aji, apa? Oh, dena, dena namelo gili-gili. Aja moto worola dari budi. Ero, ale kamaki dalle Puang Allah Ta'ala, tassidekkangi angin paki. Alhamdulillah. Yang kelima, yang terakhir, apa kata Rasulullah? Wa hayataka qabla mautika, makkedai Nabitta, pakkiguna memenni ri wettummu tuo, karena hidupmu itu akan berakhir dengan kematian, kata baginda Rasul. Iyana Pak, Ibu, sipulung-pulungki iwenniwe. Nasaba rilembana lao ri pammasena alena anakta e Muhammad Ikman. Iya. Saya tahu Muhammad Ikman ini meninggal dalam keadaan kecelakaan, Pak, Ibu. Tidak ada yang menginginkan itu, dan itulah yang menjadi misteriusnya Allah untuk kita hambanya. yang dirahasiakan oleh Allah dari kematian itu adalah satu penyebabnya. Passabarenna mateangnge, Pak Ibu, degaga mussengi, Puang Allah Ta'ala bawang mussengi. Tapi to sukkuru lokko ri alena anakta, Pak. Ustaz, mabaja to sukkuru na to mate. Tapi Pak Ibu, satu-satunya waktu yang dijanjikan oleh Baginda Rasulullah, satu-satunya hari yang dijanjikan oleh Baginda Rasulullah. Makkutoparo Puang Allah Ta'ala, apa kata Baginda Rasul? "Man mata yaumil jum'ah." Nigi-nigi mate ri wenninna Jumae, au lailatil jum'ah, dan meninggal di siang hari pada hari Jumat, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Man mata yaumil jum'ah," barang siapa yang meninggal di hari Jumat, au lailatil jum'ah, dan meninggal di malam Jumat, illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri, maka dia terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal. Iya jancinna Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu. Iya jancinna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya ko Puang Allah Ta'ala majjanci sibawa Nabitta, tania janci caleg. Tania janci bupati. Tania janci. Illa waqahullahu ta'ala min fitnatil qabri, alena anakta e Muhammad Ikman malam ini, Pak. Tidurnya di alam kuburnya seperti tidurnya pengantin baru, Masya Allah. Ayo, Besti. Itu nama pengantin baru. Makkutu tidur anakta okko alam barzakh. Kenapa? Terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesuai dengan janji Allah. Meninggal di hari Jumat, meninggal di malam Jumat, terbebas dari siksa kuburnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sampai kapan, Ustaz? Ada ulama yang mengatakan sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Ayo. Meloki terbebas pole okko passessana kuburue. Meloki? Mateki esso Juma. Iya, memang. Ah, iya. Ah, makanya tabe, Bunda, napagguruki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap di sujud terakhirta, jangan angkat kepalata sebelum berdoa tiga. Yang pertama, Allahumma inni as'aluka husnul. Yang kedua, Allahumma rzuqni taubatan nasuha qablal. Yang ketiga, ya muqallibal. Oke. Sabbit qalbi ala dinik. Iya tellu, Bunda. Apa lagi? Apa lagi? Yang pertama, Allahumma inni. Yang kedua, Allahumma rzuqni. Yang ketiga, ya muqallibal qulub, sabbit qalbi ala. Ini yang kita mohonkan di sujud terakhirta, Bunda. Opa. Oh, tinro. Opa. Ini yang dimohonkan dalam sujud terakhirta, Pak. Tiga doa ini, Ustaz. Ai, de' ini ulle mapala maneng itu. Wedding ga dua mi, wedding. Ustaz, siapa sidi? Wedding. Ustaz, ai, de' ini ulle mapala ko bahasa Arab, Ustaz. Wedding ga ko bahasa Indonesia? Na bahasa Indonesia. Ustaz, wedding ga ko bahasa Barugai? Na bahasa Barugai. Ini, wedding. Allahumma inni as'aluka husnul. De' tapale bahasa Arabna, eh, Puang, matita. Allahumma inni, ya, lupa ini bakar. Nama bahasa Indonesia ini? Ah, iya, nah, nah, iya. Jadi mulai dari sana. Jadi kamu apa? Jadi, apa bahasa Arab, Pak? Allahumma inni as'aluka husnul. Iya, kote de' patapale bahasa Arabna, kamu bahasa Indonesia. Eh, Puang, matikanlah kami dalam keadaan husnul. Ustaz, de' kusse bahasa Indonesia, kamu bahasa Ogi. Eh, Puang, kamu mate kalau didecengi, Puang. Allah. Cuma aja kita paletu lila, Besti. Maksudna aja tapassu'i. Jangan dijaharkan. Opa. Opa. Ilalang ati na. Iya, Pak. Aku satu kan taro, Pak. Oh, manontong iro magolo ko mati. Iya ko de tolle bahasa Arabna tau bahasa Indonesia, bahasa Indonesia de to segi tau bahasa Ogi. Cuma jangan dijaharkan, tapi ilalang ati, Pak, Dek. Oma, ilalang ati. Allahu Akbar. Subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi, subhana rabbil a'la wa bihamdi. Allah. Ilalang ati. Eko sepak guru kan ilalang ati. Tailau yoko Puang Allah Ta'ala, semoga dimatikan dalam keadaan husnul. Pada ya nata Pak Ibu, Masya Allah. Setiap saya mendengarkan ada orang yang meninggal di hari Jumat atau malam Jumat, napudanga adena, adena almarhum, almarhum Muhammad Iqbal Ustaz. Adik saya ini meninggal di hari Jumat. Apa dalam hati saya? Wah, tak mati tu bekas rasa Jumat. Kenapa? Janji Allah terbebas dari siksa kubur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Kalau sudah dijanjikan terbebas dari siksa kuburnya Allah, artinya di terminal pertama, di akhirat kita sudah engkang-engkang kaki, Pak Ibu sidang jamaah Jumat. Apatah lagi malam ini engka siki sipulung-pulung, Pak, Masya Allah. Sipulung-pulung siki pertama, illau doangang alena anata, yang kedua, ikiringangi Fatihah, ibacangi ayatna Puang Allah Ta'ala, Masya Allah. Setiap kebaikan yang kita dapatkan malam ini, sininna appalang iruntu wenniewe, automatically. Semua tulisan automatically. Bahasa Inggris teh. Bu, automatically. Sepertinya otomatis, Besti. Diniatkan atau tidak, Pak? Iniatkan ya, deh. Apalagi kalau kita niatkan. Masya Allah. Iyana tu kanjana ya ko to mate, Pak Ibu, nangka malaki sara keluargata, Ibu. Oba. Oba. Iya tu kanjana, Pak, isukkuruki iya ko mate ki, Pak. Iya ko yolo ki mate, nalaki sara baineta monri natasiangi, alhamdulillah. Makanya terpanjang-panjang. Iya ko mate ki, Pak. Nalaki sara ibu. De gaga masussa ki okko ki buruta, Pak. Makkotoro idi, Bunda. Ayo, Bu. Idi gamalo yolo, Besti. Jangan-jangan, apa. Sukkuru paga idi, iya ko mate ni, nala mopi sara. Idi, mane? Surganya istri itu ada sama, iya, surganya suami ada sama istri apa? Ibu. Surganya istri ada sama, surganya suami ada sama ibunya. Makanya ko nalengi duit to yang mana aja kita micai. Engka to di makkunrai ce. Ada itu duitna tomatoanna, makkutana, si mama sina boleh duit emakku. Surgana tauwe. Pasekke. Iya, jadi pada tapi pai surga ta pangka ko tomatoatta tu, Pak. Iya. Jangan sampai tasekkekeng yang mata tomatoatta, pas surga ta, iya. Surganya ibu ada sama suami. Kalau kita meninggal dunia, Bunda, lalu kemudian suami kita rida, insya Allah dijamin masuk surga oleh Allah. Tapi iya ko mate ni, Bunda, wih, namario ni lakka hitam. Weh, nala deceng pammasile muala pannannakangi pabiccekangi kasiko. Iya, Pak, Dek. Apa? Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Jadi alena almarhum Muhammad Ikman malam ini anata e, tabe Pak Ibu e, de tu namate. Karena sesungguhnya kita ini manusia berawal dari alam arwah, lalu kemudian dipindahkan oleh Allah ke alam rahim. Dari alam rahim dipindahkan lagi oleh Allah ke alam dunia, ya napa e? Alam dunia. Dunia itu bahasa Arab, nana ya ada nasingkat artinya. Jadi de memang to gaga to metta ko lino, pada gaga to metta ko lino. Maka napa kata Rasulullah, "Inna a'maru ummati baina sittina wa sab'in, umuru'na ummakku antara 60 dan 70 tahun, okkomi, Pak. Bennengngi ase ki, ase. Ayo. Ase. Ase. Iya, padi, bennengngi padi ki, 60 sampai 70 tahun, makkedai Nabitta. Sangking-sangkinganna namunda. Mani tu pegawai tanah puluhan tahun. Itajenni, Pak. Oh, Pak. 60 sampai 70 tahun umurta, tatajenni ko passangkingnge pole. Iya, Pak. Artinya apa? Weh, talellukang mai lino, Pak. Na de' to mainga. Ustaz, iya cak aja lellung lino, de' pada de' cak. Talellung lino, Pak. Iya. Talellung lino, Pak. Tapi makkedai Imam Syafi'i, mustahil engkau akan mendapatkan itu. Kalaupun engkau dapat, engkau tidak akan puas, kata Imam Syafi'i. Makanya tawe, Pak, Ibu, sining jamaah yang dimuliakan Allah, iya ko talellungi lino, talellungi ha. Tapi iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, maka silahkan tinggalkan aktivitas-aktivitas dunia itu. Engka tellu parobina Puang Allah Ta'ala ko lino, Pak. Yang pertama adalah panggilan sholat. Kenrongi nabi Puang Allah Ta'ala, Ustaz. Tapi he, wakkele'na Puang Allah Ta'ala, iyanatu pabbangnge okko lino, Pak. Kenroi pabbanna masjid. Ya? Nurul Mukhlisin, kenroi pabbanna. Omega? Oh, alhamdulillah. Sukkuruki idi tu pabbangnge, Pak, magai wakkele'naki Puang Allah Ta'ala okko lino. Nanti ketika dunia ini kiamat, di padang mahsyar kita semua akan dikumpulkan oleh Allah. Satu yang diberikan kemuliaan oleh Allah di alam barzakh. Siapa mereka? Wakil Allah di dunia. Iya tu pabbangnge, Pak, tabe. Yang selalu azan di dunia. Oh, ada. Anata. Pabbanna Masjid Agung Al Munawir. Iya. Muhammad Syahrir, S.Pd., M.Pd. Iya. Wakkele'na Puang Allah Ta'ala di padang mahsyar akan dipanjangkan lehernya oleh Allah. Masya Allah. Bahkan dalam riwayat dijelaskan, padai tanrena, padai lampe'na jeparae. Masya Allah. Alon. Apa? Apa yang paling kuasa? Ya, para kursi, besti kursi. Hah? Biar apa? Apa paling terprotes? Iya, para Jepara. Kursi itu Jepara, besti kursi, kadera ya sang. Oh, sisala cedde mi besti. Apa tuju mi de. Padai jerapae. Ya, itu. Jerapa na ada jerapa. Jadi tabe he, wakkele'na Puang Allah Ta'ala ko lino, Pak, akan dipanjangkan lehernya oleh Allah nanti di padang mahsyar. Padai jerapae. Apa sih? Dia sudah protes. Jadi natanya memang tuh ya salah aku je. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah. Jamaahna Masjid Barugae, Masjid Mukhlisin. Hidayatul Mukhlisin. Weh, nobbi ni pabbangnge wakkele'na Puang Allah Ta'ala, weh. Idi paggalungnge, tasalaini jolo aggalungetta, he. Idi paddarae, idi pattasie, tasalaini jolo, tasalaini jolo, Puang, tasalaini jolo. Magi, engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Laksanakan sholat, kata Allah. Laksanakan sholat, kata Allah. Dunia sementara mencari, sementara ilellungi lino, engkani parobina Puang Allah Ta'ala, tasalaini. Magi, engkani parobina Puang Allah Ta'ala. Ustaz, massempajang mokki je, cocok ni, Pak. Tabe. Makkedai tu Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat. Wah, tabe, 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 Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Ah, iya. Oh, mopi. Oh, iya. Tabe, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fawailul lil musallin." Celakalah mereka orang yang sholat, tau massempajang macilaka, Pak. Hati-hati ki. Ayo. Passempajang macilaka naseng Puang Allah Ta'ala. Nangkalinga ini tau de' nangka massempajang. Uruntuni tu. Passempajang na macilaka, tapi dia picilakammu iko. Sedih. Pada massempajang. Itu, ha? Oke, sedih. Kebetulan, kebetulan. Pada-pada, ya. Apa kata Allah? "Alladzina hum an salatihim," yang celaka dalam salatnya, Pak. Makkeda Puang Allah Ta'ala, yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud lalai oleh Allah? Elo-elo napa massempajang, wah. Ayo. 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 Elo-elo. Tapi Bunda Rima parengngerang, perempuan yang banyak ini. Ya, ya, apa uranewe de' to. Cedde. Makkunrai maega-ega cedde. Tapi Bunda Li. Ayo, Bu. Om Hesti. Biasa tu loki botting, iya na maegai. De', loki bottingnge tette 10 ipake memang ni skincare. Ipake memang ni bulu mata tattongkangnge. Bulu mata apa sana? Anti badai. Masya Allah. Di, mudi. Lettu ki okko bottingnge tette 12 mabbanni tau okko masigi rasa. Ai, depa. Ijo tu naloroi lettu tette 3. Biasa ki makkeda? Biasa ki? Jujur, jujur, biasa ki? Itu loroi lettu tette 3. Inilah yang dimaksud oleh Allah. Fawailul lil. Celakalah mereka orang yang sholat, kata Allah. Kenapa? Karena dia lalai dalam sholatnya. Nacarebeangi waktu nasempajangi. Dia pandang enteng waktu sholat, kata Allah. Tabe, tabe, tabe. Ibu. Ibu. Ah? Aja kita carebeangi waktu nasempajangi. Iyanatu Ustaz, pekkogi carana jalan je solusinna je ero Ustaz, ko melo kilo bottingnge tai Bunda. Sebelum mamoleki Bunda Besti, majjenne memeng. Ustaz, meloki mettu, Ustaz. Tahang. Iya ko engka memeng najenne Bunda, iya ko mabbanni masigi tapabiring aleta ko bola soadie, ko lego-lego ya. Lo nak massempajang. Ibu? Ini, ini, ini. Tapi jangan pernah memandang remeh itu sholat, Bunda. Sementara maccuri-curita ko pangka-pangkae, mabbanni to, bubar tu matu pasti lanjutkan gosip besti. Di, Bu, di? Iya. Iya. Itu aja tu makkunrai ko siruntu ko pangka-pangkae, tadi matau. Iya, ko engka mopa saddanna tu makkunrai ko maccurita, jadi patu na iya maccurita. Tapi iya ko lennye ni saddan. Oh, boleh cerita. Boleh? Yo, jadi kan? Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi jangan sampai kita termasuk fawailul lil musallin, celaka karena kita melaksanakan sholat. Jadi, iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, pattoli suci. Iya ko engkani parobina Puang Allah Ta'ala, laksanakan itu. Nasaba magi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Iya ko pura ko massempajang, naseng Puang Allah Ta'ala, "Saya akan berikan engkau kemenangan, saya akan berikan engkau kebahagiaan," kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu janji Allah. Ustaz, iya itu masalah, Ustaz. To melo ji massempajang, Ustaz, tapi de'pa ji nayapala baca-bacana. Oh, kalau. Tidak, kalau kamu. Oh, iya. Kalau lo. Kalau lo. Akkalingina. Ya. Ustaz, de'pa ji nayapala baca-bacana sempajang, Ustaz, melo ki kasi massempajang, tapi de'pa ji nayapala. Tapi nadi akkalingina. Lima mi wajib pokok tu sempajangnge. Yang pertama adalah Allahu Akbar. Yang kedua surah Al-Fatihah. Yang ketiga bersyahadat, yang keempat bersolat, yang kelima mabbarasallang dua tau. Ita tete gampanna. Hei, lo kalau. Oh, mana sih dia? Bayangan nami rekam pengira. Tapi na dio ya sempajang kina. Iya. Lima mi, iya ko mawatang baca-bacana lima mi yang wajib dalam sholat. Yang pertama, Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira, iya ko de muapalena. Sunnah mi. Ini mari gaga. Yang kedua baca ki surah Al-Fatihah. Iya ko de muapale Al-Fatihah, alhamdulillah. Lampe-lampe mo itu. Pura sitabaca, waladdallin, amin. De sigaga pangumpu kullu-kullu tapala. Sunnah mi. Sunnah mi. Langsung lagi roko baca-bacana sa sunnah mi. Bangkit dari roko baca-bacana sa sunnah mi. Sujud di baca-bacana sa sunnah mi. Apa lo? Kata yang wajib? Ya. Bangkit dari sujud sunnah mi. Te, te, te. Yang ketiga adalah bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah. Apa nane baca sas? Iya ko to mattahiyatna. At-tahiyatul mubarakatu salawatu tayyibatu lillah, iya ko de tapala isdena mariga. Sunnah mi. Sunnah mi. Langsung lagi masyahada, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Yang keempat bersolat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. De tapakekangi Sayyidina besti, de namariga. De tapakekangi Sayyidina, Pak, de namariga. Pada-pada moya lebbirenna pura sesena Puang Allah Ta'ala. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali. Besar, maaf ko sisa misal. Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Iya. Besar, engka ga salawa maponco-ponco ina ero sassalampe mopi, engka sallallahu alaihi. Besar, engka mopa ga salawa maponco-ponco ina ero, engka sallu ala Nabi Muhammad. Ustaz, engka mopa ga maponco-ponco e, engka mopa sallu alaihi. Ustaz, engka mopa ga maponco-ponco ina ero, engka mopa. Lakuttu. Teppu bawang ni asenna Nabitta Muhammad. Salawa matoa itu, Pak. Iyanatu ampai tomatoatta riolo tawe pai we. Degaga sikolana tomatoatta riolo, tapi pappahanna lokko ri agamae luar biasa. Iya ko mabuang eppona aga naseng. Muhammad, appoku. Itu, Pak. Degaga sikolana tomatoatta riolo, tapi pappahanna lokko ri agamae. Wajar tomatoatta riolo malampe-lampe umuruna, paddoanganna makanja, sikkiri'na maka heba. Ih, malam, apa sila-sila tu ya? Dia cappu di suta. Malam memang ni. Iya. Mamminye tappana ustaz e. Iya, na degaga perasaanna tuan rumah. Pada, hei, kipas. Tapi aja, aja, nama makannya, Wan. Oke, lo mau minta. Oh. Aja, aja. Tisu Natal. Iya. Kurang to pengalaman tuan rumah. Iya, iya. Iya, na yaseng kipas sinrang, Besti. Iya, ko melo kilo melli ko toko e. Ci, ada kipas sinrang? Oh, ini, ini, Pak. Kipas sinrang pesanna. Makan jatuh masalah ini. Baik, Pak. Iya, kan digangkanna ceramah. Ya. Oh iya. Sempajang Muhammad, iya, iya. Makanya tomatoatta riolo, Bunda, tomatoatta riolo, Pak, malampe umuruna, de'na parasang. Magi, sikkiri'na Puang Allah Ta'ala maka kanjeng. Ya, ko idi makkokkoe nappai 40 taung umurue, kombinasi ni lasae. Komplikasi masuk. Kombinasi. Engka manenni, siruntuni kolesterol e, siruntuni asam urat e, siruntuni asam jawa e, siruntuni asam pao e. Ih, engka manenni asam-asam. Masya Allah, malolo mopi umuru e, Pak. Iyaro imang duaku, Pak, nappa 24 taung umuruna. Weh, nakennani, Pak, asam urat. Akkaraka mame ko itu. Tanya ya aja tu, anu, Pak, tu manre tengah wenni, Pak, bahaya. Iya. Makan jam 1, jam 2, bahaya itu, Pak. Tidur nih, Pak. Ini bos teman, bahaya itu, Pak. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kelima, tabe memberi salam ke kanan, "Assalamualaikum warahmatullah." Lo kiri sunnah mi. Jadi gampang lah itu sempajangnge, Pak Ibu. Yang pertama, Allahu Akbar. Yang kedua, membaca surah Al-Fatihah. Yang ketiga, bersyahadat. Yang keempat, bersolat. Yang kelima, bersalam dua tau. Lo kiri sunnah mi. Itu, itu, itu. Jadi, ko makkedaki mareppa kau ko galungnge aga reppaiki na cinampa ladde mi itu tajama. Allahu Akbar. Bismillah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha Muhammad. Assalamualaikum. Salah, salah. Iya, ko de siseng gaga apa? Ustaz, iya, ko de siseng gaga ya apa, Ustaz? Allahu Akbar itu, Ustaz. Al-Fatihah itu, Ustaz. Ih, tau buntu tolong ya. Iya, paling ko de siseng gaga tapalai, Pak. Iya. Al-Fatihah itu tapalai. Iya, syahadat itu tapalai. Iya, pada syahadat itu na botting. Jadi, engka to matu tau patabe, aja tei tabati, Pak. Kebetulan na telepon na to tatai. Saya ini imam masjid, Pak. Masih gini, Pak. Kakanda Irwan Hasyim. Iya. Masya Allah, saya imam masjid, Pak. Biasa ka mappaka. Kira capi, napa tau kira capi. Wettunna sebelum kupakawing engka memang ni mabbicing nenek. Astagfirullah. Aja na tasuro mangaji, ya? Oke, dia tasuro mangaji. Karena kemarin, jadi, saya jadi, gitu. Asyhadu kita. Allahumma asyhadu. Allahumma shalli. Apa buka ini nang keluar nih? Oh, masuk nero ini atau Ustaz. Cium ya, cium ya. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu. Asyhadu. Akkatellu ku pakoli asyhadu tu lekada cadu makarena to cadu. Masya Allah. Dena genne 20 pangke beritana. Ustaz, iya tu maccadu e. Massara ni siwa binina. Apa tu ni na cadu mi dia? Masya Allah. Iya, Pak. Iya tu imang itu mega pengalaman. Mapparitang masigi adanna maccio ini de na lo boleh. Pu Imang, iyako tapangaji matu appoku, Pu Imang, tasuruanni kasi maccio ko idi. Atikku ini. Iya, kaji melo patamma iya tau. Iya, luar biasa makkoro di. Itu apa kau berubah? Naseng, taroni maccio i, nureta, Pu Imang, kata, oh iya. Labani ro mappikiri makkeda, ai, tawanase. Wih, Masya Allah. Siapni lona ro, siapni, Pak. Malam mapaccinna jero. Iparitamma toi. Engkani kayu manisna. Ulampe pakatu. Akkada ka olo tu kayu manismu mualanni pabburu e. Tapi itu kayu manis makannya campur bubur. Ih, mawangi tu, Besti. Iya ko mabbuburuki, Besti, bubur kacang hijau, talengi kayu ma. Aja na mega, cedde na. Lupa guru sikiro. Masya Allah. Qul ya ayyuhal kafirun. Usuro dibaca, makkada kenapa lah, bro? Baca ni, Nak. Bismillahirrahmanirrahim. Qul, lanjutkangi. Qul huwallahu ahad. Qul ya ayyuhal kafirun. Pada ada qul, qul. Masya Allah. Iya pale iya ko de tapalai Al-Fatihah, de tapalai syahadae, de tapalai salawae, de tapalai heluana ki mambarajama ko masigi ta. Kalau lo, tamu bana ki mambarajama, namu de gaga tapala baca-bacana sempajangnge. La buttu. Iya ko Allahu Akbar de to mapalaina, Al-Fatihah de to tapalai, syahadat de to tapalai, salawat de to tapalai, lo mana ki mambarajama ko masigi ta. Iya tu kanjana barajamae. Cuma aja tosi kene munrina imangnge. Al-Fatihah lagi de teppu itu. Salah gamma imangnge, niga bilang patuju. Jadi mabbiri-biri kina, biri-biri. Ita-ita manre kira imangnge. Ya ko kampa imangnge olo, kampa toni munri. Pokokna asal kampa imangnge, kampa toni munri. Iya tu kanjana ko to barajama, Bu. Namu de gaga tapala, Pak. Pokokna imangnge mana tanggungi. Apa istimewanya berjamaah? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima maneng sempajanna toi munri. Urane sibawa makkunrai, itete kanjana. De itarima Pu Imang, tapi engka sapurane tarima sempajanna. Itarima manenni Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. De itarima Pu Imang, de to itarima uranewe, tapi engka makkunrai tarima sempajanna. Itarima manenni sempajanna Pu Imang, uranewe sibawa makkunrai. Itete, Pak. De sisa gaga itarima Pu Imang de to, uranewe de to, makkunrai de to. Apa kata Rasulullah? Tette'i natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa berjamaah. Kanja'na tu berjamaah, Pak. Oh, Pak. Oh, Pak. Istimewanya berjamaah. Makanya loki berjamaah, Pak. Berjamaah, berjamaah. Ayo, Pak Besti. Berjamaah. Namu de gaga tau itarima sempajanna laleng masigie, tette natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Sama le. Najamai sibawa berjamaah. Alhamdulillah. Sura-sura malebbiku nania tomatoa malebbiku. Jadi, ya ko engkani parabina Puang Allah Ta'ala sementara talellung lino, tinggalkanlah. Yang kedua, panggilan Allah, yang kedua adalah panggilan hati. Haji. Itu panggilan hati yang ke SD. Panggilan ha? Makanya orang yang ke tanah suci, apa talbiyahnya? Labbaik Allahu. Eh, Puang, engkana Puang, saya sudah hadir, ya Allah. Saya sudah memenuhi panggilanmu, ya Rabb. Labbaik Allahumma labbaik. Kenapa? Orang yang ke tanah suci itu adalah orang yang dipanggil oleh Allah. Tania to megai duina lo Makkah, Bunda. Tabe, tania to megai duina lo Makkah, Pak. Tania. Iya to lo Makkah to yobbi mi ko Puang Allah Ta'ala. Namu mega duita ko de nobiki Puang Allah Ta'ala. Okkomi jaddai kuru, Pak. Ih, makai kai. Iya naobi mammanasi. Iya naobi mammanasi. Aji Puroda. 300 juta no aja. Kutanai memang ya sonero. Karena gaji ibu anu ta? Pisata naseng engka naseng. Ipotoangi okko travel. Ya, boya de to pahang makkada pisata ji. Ayo to bisa mole. Masya Allah. Iya mana kusengi Pak Ibu di sumani. Ustaz. Weh, tongeng itu tapau, Ustaz. Ternyata iyaro pisa yalengngi pappisa tenaga kerja mi, Pak. TKI. Tania visa haji, dikurung di Jeddah selama 28 hari. De' nawedding massu, apa nasui. Taruh. Pura mani malappa tauwe, nalo mangurus kasi travelna, maka tapalisuni kasi jamaah. Kurang lebih 30 orang. We, batena napasipulung iyaro alli lamemi, 300 juta. Iya, tommi mata, amanasi kasi. Makkarani jelaskan melo ladde ni kasi lo Makka, Ustaz. Alhamdulillah, karena parok bina. Oh. Angka matoji tu makkunrai napasang matoji lakkainna. Oh, Bang! De' nakumelo lo botting. Mabissa pannelenni. Masirini lo botting nasaba magi, mabissa pannelenni. Iya nasaba aja ki de' na to bisa penne. Boji, boji. Aja ta, aja ta, aja. Masya Allah. Losi mappacce. Lisu siseng lo bolana opa. Masirina, masirina. Makkeda lakkainna maga paji tuai. De' na to menne mappacce, aji-aji mi opi. Makanya tau pa iya ko engka carata, tapi talengi dalle Puang Allah Taala na to melo mappabotting, to melo ki mappacci. Iyanaro tania aji tapenre mappacci, ro aji aja tapenre. Tabali siseng, tabali, taputar. Ya poko aji makanja motu. Itu tu na tersinggung. Ya, apa kasi we, ini tu namanya ni, mana, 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 mana. Kasi asi to, ni kasi itu, pepenre mappacci. Jadi taputar siseng, Pak. Budi? Ebo. Ya, ku bilang mappacci, tau de' nangka haji, gimana keluarga? Weh, sele sura keluarga aku, de' pada pura menne maka. Lo mana kumai, lo mana, catat mana esong, catat mana esong. Iya, ro aji, mundur aku jolo, mundur. Iya, kalau kamu buat tuh. Iya, Budi? Oh, Ibu. Cocok nih, Kak? Hah? Budi, cocok? Ustaz, rogi si talulu, Ustaz. Oke, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi panggilan kedua itu adalah panggilan haji. Panggilan yang ketiga adalah panggilan kematian. Jadi, iya tu amateangnge Bunda Besti adalah panggilan Allah. Panggilan Allah. Yang namanya kematian, meloki iya ceaki, ikhlas ki ga iya deto ikhlas. Pokokna, fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi na. Mati nasa di kupende sadakku nana gastoi. Masya Allah. Iklan knalpot boga. Endro iya. Oh, iya, iya. Iya, jadi panggilan ke mate. Jadi iya to mateangnge, Pak, panggilan Allah. Makkeda Puang Allah Taala, "Wa likulli ummatin ajal." Setiap manusia, kata Allah, ada batasnya. Fa iza jaa ajaluhum, iya ko nadapi na dia pura pattentui Puang Allah Taala. Kalau Allah takdirkan kita meninggal di Kalimantan, Pak, maka Allah yang menggerakkan kita ke Kalimantan. Anakta sudah ditakdirkan oleh Allah, okko yolona Indomaret. Indomaret. Ipajokka tinna lokkoro, padahal batena ro kasi makkarya aja na itu mamotoro lendi aja na, aja na, aja na. Tapi makkeda Puang Allah Taala loko. Diperjalankan oleh Allah. Kenapa? Karena sudah ditakdirkan oleh Allah meninggal di sana. Di mana, kapan, apa penyebabnya, itu adalah menjadi rahasianya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Serius malebbiku nanya tomatoa malebbiku hadir. Jadi, apa nih, Pak? Mari. Ya? Apa nih? Apa ya? Engka jalangkote? Engka jalangkote? Ai, paresse tu jalangkote, Bunda Besti. Ya, buka. makko tu kadona bitik makko ke. Ah, apa? Suruh sikat tudang. Takan nakadua pasang na besti. Baik, tapi Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, dua tu kasi natajeng alena nata ide. Ini cepat deh, tanda. Melo lagi pada nak pergi. Engka dua natajeng alena anata e, bukan cuma Ananda Muhammad Iqbal saja, tapi di mana pa e, iya ko leleni lo ri pammasena tu matoatta, leleni lo ri pammasena keluargata, engka dua tu kasi natajeng alena tu mateta. Yang pertama adalah doa. Tania doi. Rabbighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Masya Allah. Setiap anaknya berdoa di dunia, setiap ibundanya berdoa di dunia, Tumo juga tumatanna. Tapi ada tiga doa yang langsung diijabah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Doa siapa? Doanya ibu kepada anaknya. Yang kedua, Pak, doanya istri kepada suami. Oh, Pak. Oh, Pak. Doanya istri kepada suami diijabah, Pak. Oh, Pak. Upakkolioki, Pak. Pakkolioki, Pak. Yang pertama yang diterima doanya adalah ibu kepada anak. Yang kedua istri kepada, yang kedua anak perempuan yang mendoakan orang tuanya. Baik, Pak. Ini tiga perempuan, Pak, yang diijabah doanya oleh Allah. Makanya, weh, Pak, karitutuki, Pak. Apa? Apa? Karitutuki, Pak. Ella doa makamma. Diterima tu doanya, Pak. Oh, Pak. Diterima mana doanya? Makanya aja kita pedih-pedih. Apa? Jangan sakiti hatinya. Muliakan dia. Perempuan itu bukan untuk dijadikan sebagai pembantu dalam rumah, Pak. Apa? Tai, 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 tai. Iya tu mabisa pannewe, Pak, tania jama-jamanna makkunrai, Pak, tania. Jama-jamanna urane. Mannasue, Pak, tania jama-jamanna makkunrai, Pak, tania. Jama-jamanna idi urane, Pak. Masseringnge, Pak, tania jama-jamanna makkunrai, Pak. Jama-jamanna urane. Pokokna mannasue, mappelle, massessae, itu kerjanya, dua mi tugasna makkunraie, dua mi. Taat kepada Allah, yang kedua taat kepada, yang dimaksud dengan taat kepada suami, ya ko nasuroki mannasu, mannasuki. Ko nasuroki massessa, assessaki, besti. Pahami? Apa jadi? Karena kita taat kepada suami, itulah yang mengantarkan bunda-bundaku ini cepat masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo, Bu. Besti, perempuan itu mudah masuk surga. Tellu mi napigau makkunrai. Akhir sas, cukup massempajang. Massempajang lima waktu ni, namu de tu massempajang sunnah. Yang kedua, mappuasa ke kolon Ramalang. Namu de tu mappuasa sunnah. Yang ketiga, taat kepada mawata kaya. Hah? Mawata. Tapi bunda mawata ka taat kepada suami. Mawata. Tapi bunda takkala mu rampiaki ini. 9.30 paja ni, 9.30 di. Iya. Tapi bunda di. De tu nawedding maloppo sadanna makkunraie ko sadanna. Bu. De nawedding gerra-gerra lakkai. Masalah tu. Kenapa, kenapa, kenapa? Mama? Nama jadi itu namanya tahu mama. Aruntukangngi mama. Itu mai mattanya nana ero. Jadi iyaro monri mesti aja tabawa na tabawa kasi. Najillo itu. Itu bukti apa? Masessani mama. Macca to kina ini. Sini si contoh, Pak. Besok tuh bangun dari sedih, deh, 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 deh. Wedding mu maloppo sadatta na. Iya, bisa di ibu maloppo sadanna saba bapak kalau bapak bantah. Bantah kau, bapak? Yo. Tabehe, appalang loppona tu idi makkunraie tania pasempajatta monro ternyata. Appalang loppota tu idi bunda tania okko puasata monro, tania okko sakkata monro, tania okko hajjita monro, tania okko umrata monro. Appalang loppona makkunraie engkai okko Ai. Okkoi lakkaitta monro. Apa nangka usah pura kenro isa saya takkalinga muda. Dia pakoliki. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya, Napassadiangngi anre, nasiapkan bapak. Nasiapkan makanannya bapak. Ah, berarti de' nangka mapikkiri ya, kan? Barang siapa seorang istri, seorang ibu yang menyiapkan makanan suaminya, natongko-tongkokeng anrena lakkainna ko yase'na mejang. Engka lakkaitta pole kantoroe, engka pole ko galungnge. Nanre itu nanre tapassadiangngi, makkeda Nabitta pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan apa? Iya, ko de' patolo mangka bunda, cukup siapkan saja makanannya bapak ibu. Appalanna hajjie sibawa umrah itu. De'mi tu lo jokka-jokka okko Jabal Rahmah. Appalanna. Nappalanna memang toni de' tu. Iya, de'. Jadi ko meloki appalanna hajjie sibawa umrah, passadia bawanni anrena lakkai. Alhamdulillah. Ustaz, iya ko de' gaga lakkai, Ustaz. Ko de' gaga lakkai na bali bolai passadia. Wah! Iya, tania appalang taruntu itu Bunda Westi. Awala. Iya tu nyangka lakkainna, Dek, Dek. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan air minum suaminya, Masya Allah, wae rinung, Bunda. Oh, Westi, wae rinung. Wae rinung. Iya ko de' gaga teh, kopi. Iya ko de' gaga kopi, susu. Susu cap bendera. Iya ko susu. Iya ko de' gaga Milo, iya ko de' gaga Milo cukup wae pute na Bunda. Tatongko-tongko ko yase'na mejangnge, Masya Allah. Engka lakkaitta pole kantoroe, nainung itu wae tapassadiangngi. Makkeda Nabitta appalanna naruntu makkunraie bainena ko bolae, pada iya ko mappuasa 1 tahun lamanya. Masya Allah. Ayo. Ayo. 1 tahun. Pada ko to massempajang sunna sitaung. Masya Allah. Biasa ni massempajang sunna, mappuasa sunna sitaung. Passadia bawang ni wae. Iya tu tadi makkunrai makkukue, Masya Allah. Tadi kasi lakkainna pole kantoro. Oma, enroki je. Engka ki nyampe bola. Oh, bola wademmu. Masya Allah. Akkare kasi lakkainna, we mae. Wih, nagorai pampang mi salakkainna. Onnang apa jele, Tuhan nasuaki saya angkat ilana rice cooker. Akkajua sibawa pakanreang ilaleng itu lamari, engka tu lamari biasa upenrekang 20 tahun yang lalu, bonyok itu laleng itu, tu pakanreang itu sibawa akkajua itu. Pura ko manre, misai pennemu. Ndak biasa begitu. Hah? Dia nggak perhatikan ya, Chan, yang kuat mana. Apa yang mau saya? Yang mau perhatikan ini secara mana? Saya ini tunjuk. Nappa na masessa yonni ibu. Nagalicci. Apa yang masih jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tahu, Bunda. Itulah luar biasanya. Makanya sebelum kematian ini datang, apa yang harap kayak Ibu ya? 5 menit, 5 menit. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Sebelum qul yatawaffakum malakul maut, sebelum malakal maut diperintahkan oleh Allah untuk hadir datang untuk menjemput nyawa kita, maka mari kita mempersiapkan diri kita menuju kematian itu. Alena anakta almarhum Muhammad Ikman, STB, STB Alam Barsa, Pak Ibu. Iya. Mudah-mudahan kita semua yang hadir ini, Pak, meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Iya. Jalannya untuk menuju husnul khatimah banyak. Meninggal di malam Jumat, meninggal di hari Jumat, meninggal dengan mengucapkan kalimat la ilaha illallah, meninggal dalam keadaan sholat, meninggal pada saat melo ki massempajang. Iya, biasa tu, apa yang kejadian, Pak? Melo kasi lo massempajang, leppu. Boleh massempajang, leppu, mati. Husnul khatimah, Pak. Iya, memang, Pak, penyebabnya menyedihkan, tapi insya Allah akan dibalas oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pahala yang sangat luar biasa. Sedih mendengarkan anak kita ini meninggal karena kecelakaan, tapi insya Allah, Allah akan memberikan pahala, Allah akan memberikan ketenangan kepada anak kita. Ya, ku engka mopi idi wijanna, engka mopi idi tomatoanna, engka idi silessurenna, ikhlas merelakan kepergian almarhum. Alhamdulillah. Ih, beliau anak kita ini, masya Allah, ongkang-ongkang kaki di alam barzah. Bahkan beliau malam ini tersenyum lebar, bahkan menghadap kepada malaikat-malaikat. Mapa je nappa je kasi terangna je kuburuku e? Mapa je kasi nappaloanna si kuburuku e? Apa kata malaikat e? Man, silessuretta, indo'ta, napasipulungengngi tauna, nello doangengngi, narampe-rampeangngi aya'na Puang Allah Ta'ala. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu. Inilah yang menjadikan Allah kembali meluaskan kuburanmu. Kata Muhammad Hikman, "We indo, we ambo, silessurekku, terima kasih banyak. Tatambaiwi cahayana kuburuku, tatambaiwi loanna kuburuku. Nasaba engkaki mala kasara okko lino." Masya Allah. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Oleh karenanya tawe pae, appasang-pasanga iya tu yasengnge amate apa, wih, akko mutu tu jokkata, jokkata, innalillahi wa inna ilaihi. Engka tau, engka yang pada yang viral di sosial media, bode. Engka makkelongi lagunna apa yang kilo? Makanja dalam penjara, kurang lebih makkoro. Iya, sementara maju macam motor apa? Iya, besok kalau tidak, yang lagi-lagi viral-viral itu. Masya Allah, iya, sementara maju. Cih, meninggal dunia. Oleh karenanya tabe, tasegamai makkada mai malasa pi nappaki mate, we, tania lasae pauno. Jangan sampai makkadaki makkada macopi na to mate, we, tania to matoae mate. Bennengngi to malasae mate, mate maneng ni to yokko rumah sakit. Bennengngi to matoae mate. Lari, lari, lari. Mate ni to matoa tahun kami nama coa ko buruka. Tapi bukan itu, Pak. Yang meninggal dunia adalah fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'a wa la yastaqdimun. Iyaro matewe, iyaro naddapi ajalanna yang sudah ditentukan batasnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tabe pae, mapparingerrang siga paimeng sebelum ajal menjemput, sebelum malakal maut datang menjemput nyawa kita, marilah kita mempersiapkan diri kita menuju kematian. Tabe, e, pakanjaki hubungatta lao ri Puang Allah Ta'ala, yang kedua pakanjaki toi hubungatta lao ri padatta rupa tau, insyaallah. Dua yang kita pegang ini, maka dari Puang Allah Ta'ala, kalian itu akan hina, kata Allah, yang membuat kita mulia karena hablum minallah wa hablum minan nas. Mari kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ilodoangang alena anakta Muhammad Iqmal. Insyaallah, riloanganna alena anakta yang kanya kutu matinro-tinro madeceng pare tinro na botting parue. Namu matu makkuaro, pada loni mai milodoangang si alena anakta e. Semoga yaddampengi sininna dosa-dosana ko Puang Allah Ta'ala. Ipaluangi kiburu'na ko Puang Allah Ta'ala. Ipancaji kiburu'na taman-taman surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. إلى حضرة النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم، خصوصا إلى روح المرحوم محمد إكمال. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم اغفر له، اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه يا الله. Puang, padampengi kasi sininna dosa-dosana almarhum Muhammad Iqmal, ya Allah. Puang, tapaloangi kasi kiburu'na, Puang, tapancaji kiburu'na taman-taman surgamu, ya Allah. Allahumma ya Allah, ya Tuhan kami, engka tu kasi indo'na masalah, ya almarhum Muhammad Iqmal, ya Allah. Liwe' tu kasi batena napodinna ana'na, Puang. Tapi liwe' pi kapodinna, ya Allah. Leleni tu lao ri pammaseta alena Muhammad Iqmal, ya Allah. Talengngi sabbarakeng tomatoanna, talengngi ketabahang indo' ambo'na Muhammad Iqmal, moloi sininna bacco mata ri lino, ya Allah. اللهم ربنا اغفر لنا ولوالدينا يا الله، وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.